Ok, welcome back to A-level Maths, HSC for paper 1. We continue with quadratics, so this one is part B, and we're going to deal with intersection of a line and a curve. Now, the three diagrams below, these diagrams, these three diagrams, show that there are three ways in which a line, this is a line and a curve, in which a line and a curve can meet, can intersect. Now, b squared minus 4ac, which we did, we call the discriminant, b squared minus 4ac can be useful in such situations. Well, let us see how b squared minus 4ac can be useful. Mo met lor tablo enn tigit. Okay, let us see how b squared can be useful. Now, suppose we have a line y equals to x. Suppose we have a line y equals to x, and we call this equation 1. You know that equation of a line is y equal to mx plus c. So in this case, m is 1 and c is 0. So this is our line, and this is our curve, y equals to x squared minus 2x plus 2. This is our curve. And we want to know how these two meet. Well, as usual, bann ti ti lekritir koumsa, pa kas latet ar sa zot, hein. Sa mo met sa zis mo pa bliye mansionn sertin pwin. Hein, ninport kot zot trouv bann ti ti lekritir ki pa kapav desifre, pa kas latet ar li zot. Sa zis pou mwa, mo pa bliye kiksoz, sa, mo met sa by the line, by substitution. Ale, seki nou ti pe dir, nou le kone kouma sa de soz la, kouma zot zwenn ansam, how they meet, hein, how they intersect. Savedir, as usual, seki nou fer, nou solve these two simultaneously. Si nou le kone kouma zot meet. So what we do is that we substitute, dizon, sannla la, 1, equation 1, into equation 2, into sannla la. Ok? E sa donn nou, so if we put y equals to x la, sa vinn x la. Ok? So therefore x equals sa. Ok? Savedir la, si koumadir nou pran sa, nou avoy sa isi. Hein? Savedir to use asterla, to use the discriminant, hein, we have to rearrange this. Savedir seki nou fer, nou pran sa x la, nou avoy isi. Li pou donn nou 0 equals sa, x squared, li pou vinn minus 3x plus 2. Lerla sa pou donn nou equals 0. Ala li la. Asterla, les mo atir zot latansion ki nou gagn sa equation la by recombining sa de la, hein. Li diferan from equation 1 and equation 2. Li pa the same as equation 2, hein. Ale, ok, sa enn ti zafer. Asterla, kan nou met li dan sa form la, sa nou form ki nou kapav apply, ala, la nou form ax squared plus bx plus c equals 0, e nou kone, kan nou ena enn equation dan sa form la, enn quadratic equation, akoz ena x squared, hein, as the highest power. Savedir kan nou kone kan nou ena sa form la, nou kapav apply nou discriminant. Ale, les nou apply the discriminant asterla. Asterla, nou kapav trouve bien klerman, see clearly that a is equals 1, b equals minus 3, and c equals 2. And we can use the discriminant. Asterla nou kapav servi discriminant. Ok, sa nou pou fer sa taler. Nou pou use the discriminant taler. Bon, asterla, when b squared minus 4ac is greater than nought, kan nou servi discriminant e nou trouve ki b squared minus 4ac is greater than nought, lerla nou ena sa sitiasion la. Kot the line cuts the curve, swa intersects the curve at two points. Savedir nou ena two points of intersection. Kan sa, when this is the case. When b squared minus 4ac equals 0, equals 0, lerla nou ena sa sitiasion la. Kot the curve touches the line, touches the curve. Sa de la, zot zwenn at one point. So there's one point of intersection only. E non, normal, la, dan sa ka la, nou dir that the line is a tangent to the curve. Sa when sa equals 0. Aster la, when, si mo lev tablo enn tigit touzour, enn prekosion. Aster la, when b squared minus 4ac is less than 0, ni negativ, nou gagn sa sitiasion isi la. Kot nou line la, nou curve la, and they do not meet, they do not intersect. Now, we shall now do some exam questions. Okay, an exam question, quadratics, paper 1, hein, for paper 1. Dir nou the line y equals to 2x plus k is tangential to the curve y squared equals 4x. Savedir tangential vedir it's a tangent, hein? Savedir sa line la is a tangent to sa curve la. And li dir nou find the constant k. K is a constant. La, mo label sa equation la 1 avek sa 2, hein? Bon, pou nou fer sa, nou bizin solve simultaneous equations, hein? Savedir nou solve simultaneous equations, nou pran 1, savedir sannla la, nou substitute into 2, into sannla la. Savedir nou pran y equals to sa, nou put li, nou met li ladan la. Savedir nou gagn 2x plus k all squared, ala li la. Nou gagn 2x plus k all squared, akoz nou ena y squared isi. All squared equals, ala li la, 4x, 4x vinn la. Ok? Aster la nou expand and rearrange. Pa bliye, sa bann tipti lekritir isi la, pa kas latet ar li, sa pou mwa. Savedir kan nou expand sa, nou gagn 4x squared plus 4kx plus k squared. La, seki mo'nn fer, mo'nn pran 4x, mo'nn avoy li isi. Minus 4x equals 0. Ok? Aster la, seki nou fer, nou bizin rearrange sa in the form, ala li la, si nou ena lide servi b squared minus 4ac, nou discriminant, nou arrange li dan sa form la, ax squared plus bx plus c. Ale, sa x squared, savedir a is the coefficient of x squared, ala li la, ala b la, it's the coefficient, mo'nn rearrange li, get sa, nou ti ena 4k la, mo pa ti bizin montre zot sa. Get sa. Nou ena 4kx la. Apre, isi, nou ena 4x. Savedir seki nou fer, nou met x andeor braket la. Hein? Lerla nou ranpli braket la. Sa pou nou pa fer erer. Nou met x andeor enn braket vid, lerla nou ranpli braket la. Ale, kan nou met x andeor sa braket la, andan sa braket la pou sa term la, nou gagn 4k. Isi, nou fini met x andeor, andan braket la ki nou bizin gagne? Nou bizin gagn minus 4. La, e la, sa vinn sa. Lerla nou, ala nou plus k, k is nou constant, plus k squared, k squared osi enn constant, equals 0. Korek? Savedir sa, sa equation la, mo apel li equation 3, e li diferan from the equations 1 avek equations 2, hein, pa konfonn, sa enn lot equation net ki nou gagne when we have substituted. Ok? Aster la, for the line to be a tangent, hein, b squared minus 4ac bizin equal 0. Ale, mo lev tablo enn tigit enn kou, hein? Ok. Savedir b squared minus 4ac bizin equal 0 if the line is a tangent to the curve. Savedir nou gete ki b squared minus 4ac donn nou, ala b squared la. Ala nou ena b la, nou square li, minus 4ac. Lerla nou expand sa, les mo tir sa. Ler nou expand sa, nou gagn 16k squared, sa mo'nn koup li, apre zot pou trouve ki mo'nn koup li, me li 16k squared minus 32k plus 16, hein, sa 4 squared minus 4 minus 4 donn nou plus 16, minus 4ac. Sa li vinn minus 16k squared. Apre mo pou koupe. Minus 16k squared equals 0. Ala nou ena 16k squared isi avek minus 16k squared isi. Mo'nn koup zot. Savedir we are left with minus 32k equals minus 16. Savedir minus 32k plus 16 equals 0. Savedir mo'nn avoy 16 par isi, sa kote la, li vinn minus 16. Ok? Savedir la nou koup minus la, nou pran 32, nou avoy anba la. 32 nou avoy anba 16 lerla. Lerla nou gagn k equals 16 over 32 equals half. That's our answer. Akoz samem ki kestion la ti demann nou, find the value of the constant k. Enn lot exam question. The line y equals to x over k plus k is a tangent to the curve 4y equals x squared. Savedir sa nou line e sa nou tangent. At P, hein, to the curve, sa, at P, savedir they meet at the point P. Ale, nou bizin find the constant k. Bon, sa nou abitie fer. Apre, nou bizin find the coordinates of P. Bon, les nou find the constant k avan. Bon, as usual, seki nou fer, nou substitute one into the other. Savedir nou substitute sannla la, dizon, into sannla la. Nou kapav fer lanver osi, nou rod seki pli fasil. Hein, ale, nou substitute sa into sa. Savedir y vinn la. Savedir y pou donn nou sa. Ala nou gagn li la, nou met 4, 4y vinn sa. Equals x squared. Ala li la, x squared la. Ok? Lerla nou tir sa outside bracket, nou gagn 4 over kx plus 4k equals x squared. Aster la, seki nou bizin fer, nou bizin arrange li dan nou form ax squared plus bx plus c equals 0. Savedir pli bon la, nou pran sa, nou avoy isi pou nou x squared res pozitif. Nou pran sa, nou avoy lot kote. Savedir nou gagn x squared minus 4 over kx minus 4k equals 0. La, mo pou lev tablo enn ti kou. Mo al perdi soz. Lev tablo enn ti kou la. Ok, ala li la. Savedir nou ti la, hein? Nou ti ariv lor sa pwin la, la. Aster la, akoz nou kone ki the line is tangential, is a tangent to the curve la, savedir b squared minus 4ac bizin equals 0. Savedir, les nou met b squared la, sa b squared la, la, li la, b squared minus 4ac, c pa bliye, c is minus 4k, equals 0. Therefore, nou multiply sa out, nou gagn 16 over k squared minus 4ac equals 0. Savedir nou gagn 16 over k squared plus, akoz minus like minus, sa fer plus 16k equals 0. Lerla seki nou fer, nou multiply through by, nou multiply sa through by k squared pou nou eliminn sa denominator la. Ok, so multiply sa by k squared, nou gagn 16, sa nou gagn 16, isi nou gagn plus 16k cubed equals 0. 0 res 0 akoz k squared times 0 res 0. Savedir, nou gagn k cubed, toulede 16 sa, hein? Nou avoy 16 isi. Savedir, esansielman, nou gagn k cubed equals minus 1. Ler nou avoy 16 isi, li vinn minus 16, normal. Nou gagn k cubed equals minus 1. Savedir k equals minus 1. Bon, sa nou answer. Les mo lev tablo enn tigit, pandan zot pa'nn trouv sa bout la, ala li la. Ok, savedir, nou ti dir k cubed equals minus 1. Lerla, therefore, k equals minus 1. The cube root of minus 1 is minus 1. Sa nou answer. Ok. Aster la, les nou get deziem parti kestion la. Deziem parti kestion la, ti dir nou find the coordinates of the point P, kot sa de soz la zwenn, kot the curve and the line, hein, kot they intersect. Be, seki nou kapav fer, aster la nou konn the value of k minus 1. Nou kapav fer li de fason. Nou kapav pran sa k minus 1 la, nou kapav input direkteman dan sa equation la. Mo bes enn tigit, pandan nou pa trouv equation la bien. Mo bes enn tigit la, dizon. Nou input direkteman dan sa equation la. Akoz pa bliye sa equation la, nou ti gagn li, nou ti combine sa de soz la pou nou gagn sa equation la, nou ti combine the line, nou ti substitute the equation of the line into the equation of the curve pou nou gagn sa. Savedir nou kapav fer sa. Bon, les nou get li enn lot fason avan, pandan zot trouv sa inpe confusing. Nou pou get li enn lot fason avan. Seki nou kapav fer la isi, nou kapav input sa value of k minus 1 la, nou input li dan nou put sa minus 1 la dan, akoz sa nou ti gagn the equation of the line ti sa. The equation of the line ti sa. Savedir si nou input minus 1 ladan, nou gagn y equals to minus x minus 1. Savedir the equation of the line vinn sa. Akoz nou fini solve pou k asterla. Asterla nou kone the equation of the curve ti 4y equals x squared. Savedir seki nou fer, nou substitute sa into sannla la. Ler nou substitute sa into sannla la, nou gagn minus 4x minus 4 equals x squared. Nou gagn sa. Asterla, sa donn nou, nou pran x, nou pran sa, nou avoy lot kote pou nou gard sa x squared la pozitiv. Savedir nou gagn x squared plus 4kx, kan nou avoy sa, li vinn plus 4kx plus 4 equals 0. Asterla nou nek ena pou solve sa equation la. Nou solve sa, savedir nou factorize sa equation la, nou gagn x plus 2, x plus 2 equals 0. Savedir nou trouve ki x, they meet at the point x minus 2. Pa bliye, ena enn sel point where they meet, hein, because the line is tangent to the curve. Savedir they meet at the point x equals minus 2. Asterla nou bizin trouv y. Bon, la mo pou efas tablo enn ti kou, e nou pou get sa lot fason fer li la, nou pou trouve ki li pou donn nou mem repons, hein? Ok. Mo efas sa, enn parti tablo mo pou efase, mo pa bizin efas sa neseserman net, mo pou pran apartir sa la, mo efase. Sa nou pou kit li. Ale, nou kit nou value of k, nou kone k equals minus 1. Sa nou repons pou premie parti kestion la. La nou reponn sa deziem parti, find the coordinates of sa point where they intersect la, the point P. Ale, get sa. Seki nou ti dir, sa, les nou fini fer li sa fason la. Net. Savedir ki sa, ler nou solve sa equation la, nou gagn x equals minus 2. Ok? Savedir nou gagn x equals minus 2. Bon, asterla, nou nek ena pou find, pou nou konn the coordinates of the point P. Nou bizin find the corresponding value of y, savedir, nou nek pran sa, x equals minus 2, nou input li into any of these two equations. Be si nou input li dan sannla la, par exanp. Dan sannla la, la. Lerla nou gagn y equals minus, minus, minus 2. Li vinn plus 2. Lerla minus 1. Wi, minus 1 la equals minus 1, savedir nou gagn nou de coordinates. Nou gagn nou de coordinates, savedir the point P has coordinates x minus 2 and the y coordinates is not, li pa minus 1, li plus 1 la, hein, sorry, it's a plus 2 minus 1 is plus 1, hein. Savedir the y coordinates is just 1. Ala li la, sa nou repons. Sa nou fer li par sa fason la. Hein? Asterla, mo montre zot lafason pli direk. Bon, si zame zot trouv li enn tigit konplike, zot swiv sa fason la, li pa enn problem. Ale, les nou get sa deziem fason la, li pli direk. Get sa, nou ti ena sa. Nou ti fini substitute, nou ti gagn sa equation la. Ok? Be si nou nek pran k minus 1, nou met ladan, ki nou gagne? Nou gagn x squared, k is minus 1, savedir nou pou gagn plus 4, akoz k minus 1 anba la, hein, nou pou gagn plus 4x, k minus 1 isi, nou gagn plus 4 equals 0. Zot trouve li mem zafer ki nou gagne isi. Hein? Mem zafer. Selman nou pa bizin fer tou sa la. Hein? Ok. Lerla, pou nou find, lerla pou nou solve sa, nou nek factorize. Hein? Nou nek factorize, parey. Savedir nou pou gagn x plus 2. E akoz ena enn sel point, lot la osi pou, lot factor la osi pou x plus 2 equals 0. Savedir parey, therefore x equals minus 2. Savedir nou gagn the x coordinate of the point P, e lerla nou input li into any of the two original equations, hein. Ale, sannla la nou input li dan sannla la, dan y equals sa. Ale, les nou input li dan lot equation la ti 4y, hein. Lot equation la ti 4y equals x squared. Ale, nou input sa value of x la dan sannla la, pou nou find the y coordinates. The corresponding y coordinate. Abe, ala li la, x squared. X squared pou donn nou 4. 4y equals 4, savedir y equals 1. Savedir y equals 1, savedir the coordinates of sa point la pou, coordinates of point P pou minus 2, apre 1. Seki mem repons ki nou ti gagne avan. Ok. Exam question number 3. The line y equals to mx plus 14 is a tangent to the curve y equals to 12 over x plus 2. Okay, so we have a line and a tangent, and a line and a curve, and the line is a tangent to that curve. And tangent to the curve at point P, so they meet at point P. Now the question says find m. Okay, I've called this equation 1, and I've called this equation 2. Now, we've done something almost identical to this before, so you should be able to do it by yourself. So please do try it. Pause the video, try it, and then come back. You will learn much more effectively that way. You must try it by yourself. Okay. What we do, because they meet, we substitute one into the other. So we substitute 1, equation 1, into equation 2. So we take this y here, which is mx plus 14, and we substitute it to here. So we get mx plus 14 equals that. Ala li la. Mx plus 14 equals sa. Lerla ki nou fer, nou multiply through by x, hein, both sides by x, to get rid of this denominator. Ala li la, when you multiply through by x, nou gagn sa. 12 over x vinn sa, sa vinn x, mx squared la. Lerla, seki nou fer, nou rearrange sa, nou pran sa isi la, nou avoy isi, hein? Nou rearrange sa pou nou gagn nou equation equals 0, pou nou kapav compare A, B and C. Ok, so, savedir nou gagn li dan sa form la. Lerla note, sa mo apel li equation 3, hein, li different from equation 1 and 2. Nou apel li equation 3 sa. Aster la nou kone tangent, tangent vedir b squared minus 4ac equals 0, hein, kan the line is tangential to the curve, equals 0. Savedir nou nek met b, ale b ki ete, b se 12, plus 12. Savedir b squared is 144. Lerla minus 4ac, 4a. A dan sa ka la li m, c li minus 12. Ala li la. Savedir nou gagn 144 plus 48m equals 0. Nou pran 144, nou avoy isi, li vinn minus. Savedir nou gagn m equals minus 144 over 48 equals minus 3. So, sa nou repons, hein? That's our answer for the first part, find m. Aster la, for the second part, hein, nou sipoze find the coordinates of the point where they meet, hein? They meet at point P, the coordinates of P. Savedir seki premie zafer nou bizin fer, nou bizin pran m, nou bizin put li back into either nou put m back into here, into sa equation la, or nou can put m directly into sa equation la. Savedir, les mo koumans, toulede parey. Mo pou koumans par met li dan sa equation la. Si li pa tro kler, taler mo sey explike kifer mo kapav met li direk dan sa equation la. Mo pa bizin koumans lao la. Ok, les nou met li into sa equation la. La, mo pran sa sa equation 3 la, la, mo'nn ekrir li la, kot mo pou lev tablo la. Savedir, mo'nn pran li, mo'nn ekrir li la, e nou pou substitute direkteman ladan, the value of m. Ale, les mo lev tablo inpe. Ok, savedir mo ti ekrir sa equation 3 la, la. Savedir nou pran m equals minus 3, nou met ladan. Nou gagn minus 3x squared plus 12x minus 12, hein. Nou multiply through by minus 1 pou nou fer sa vinn pozitiv. Savedir nou gagn sa. Tou bann signs reverse, hein. Minus vinn plus la, hein. Ok? Savedir, aster la nou divide by 3, through by 3. La nou gagn x squared minus 4x plus 4 equals 0. Lerla seki nou fer, nou nek factorize, pou nou pou gagn two identical factors akoz li meet at one point. Savedir, kan nou fer sa, nou gagn x equals 2. Savedir, the x coordinates where they meet is 2. Sa point P la, so x coordinates li 2. Aster la, kouma nou pou gagn so y coordinates? Nou nek pran x, nou substitute li into any of the two original equations, dizon equation 1. Nou substitute li dan equation of the line. Pli fasil, nou nek pran x, nou met ladan. Bon, lerla nou gagn y. Nou kone m inn fini vinn minus 3, hein? X is 2, ala li la. Lerla nou gagn sa. Ler nou solve sa, nou gagn minus 6 plus 14 equals 8. Savedir nou kone ki the y coordinates is 8. Mo nek lev tablo enn tigit, pa zot pa trouve la. Savedir nou kone the y coordinates is 8. Savedir P is a point 2, 8. So coordinates 2, 8. Ale, korek la, hein? Aster la nou pou get sa lot fason, kot nou pran sa, nou substitute sa depi lao dan sa equation. Ala equation la, la, the equation of the line, ti mx plus 4. Ale, nou pran sa m minus 3 la, nou substitute ladan. Nou gagn sa. Ale, sa nou gagn nou equation of the line. Apre sa ti the equation of the curve. Hein? Aster la, nou fer kouma normal, nou substitute one into the other akoz they meet. Nou pe solve sa de equation la simultaneously. Savedir nou pran, dan sa ka la, nou pran sannla la, nou substitute li ladan. Ok, savedir nou pran sa, savedir sa, nou substitute li la, la, e la nou gagn minus 3x plus 14 equals 12x plus 2. Korek? Lerla, nou get rid of sa, nou multiply by x pou nou eliminate denominator, ala li la, nou gagn sa. Inpe parey kouma nou fer avan. Nou pran sa, nou avoy sa isi, nou gagn sa. Nou multiply through by minus 1, nou gagn sa. Bon, get sa, nou al fer tou sa la, be li pa amenn nou exakteman la. Ou trouve? Akoz samem, li pa ti neseser nou koumans depi koumansman, nou kapav input direkteman dan sa equation la, ki sorti la. Ok? Me si li pa kler, si sa fason par isi la pa kler, zot kapav fer li koumsa, li pa grav, hein? Zot kapav fer li koumsa, zot pran depi lao, zot vini. E la, nou multiply, kouma bizin, nou multiply by minus 1, nou gagn sa. Aster la, mem zafer, nou gagn la, solve, nou divide by 3. Nou divide through by 3, toulede kote. Nou gagn x squared minus 4x plus 4. Lerla, kan nou factorize, nou pou gagn sa parey, x equals 2. Aster la, nou input sa x equals 2 la into any of the original equation, the de original equations, and of the line and of the curve. Taler la, nou ti servi, nou ti input into the equation of the line. Bon, les nou sey input into the equation of the curve, kot li ete, ala li la. Sa the equation of the curve. Savedir nou gagn y equals 12 over x plus 2. Nou input 2 into, nou replace x by 2, ala li la. Nou gagn sa, 12 over 2 plus 2, les mo lev tablo inpe, pa mo pe rat sa la, tablo. Lev tablo enn tigit la. Wi, les mo remont enn tigit lao, pa mo, savedir nou solve, nou gagn x equals 2, la nou pou input li into sa equation y equals 12 over x plus 2, hein, it's one of the two original equations, this one is for the curve. Lerla nou gagn y equals to 12 over 2 plus 2, savedir 6 plus 2 is 8. Savedir nou gagn exakteman mem result ki isi, nou gagn the point P has the coordinates 2, 8. Ok, savedir sa, nou fini ek quadratics part B. Aster la, nou pou al lor quadratics in the next lesson. Nou pou al lor quadratics part C, e mo krwar nou res zis de zafer pou fer. Enn, li pou inequalities. Nou fer inequalities la, enn ti zafer dan zisto, apre nou pou kontigne travay boukou exam questions. Ok, I'll see you next time for part C.